kasak seribu. Wow. Wah. Yang kai. Kai. Enggak. Kayak asa bini pore, an likum kuye. Jiranya bazar paisa pakai tipping kan itu, tipping koro. Tabung kayak hati kotor paisa. Hello everyone, bahai tong bai khakai norok kaham na tong nang nei hingka hingkai ang tapo bo jaga thang tong norok thaimel title no gano samang kana hingkai ang norok no a jaga thaka hingkai phuno gano norok video pai asak nai tong hingkai sing tapo thongai nei yango chan bo pai sopai ka hingkai tini to hangrai din joto no happy hangrai hingkai ang tibo borok tongo sabo sabo tong sabo sabo chung bai thangnai norok nang joto no an video phuno gano norok nai tong. Tabung hingkai hati kotor paisa. Bethagui ma tong ha, ma sela suka mar eno. Chalma hewa ma tong ha, hingkai ore kisa bathang mani les kayo hingkai nong phuno gana ei masa borok phai tongo jaga thang phuno gana nai tong an block sa tamsa chandan mama itu sitarangjak bincaran subscribe kaje bu hindi mora le adba ha jirani bazar paisa pakai tipping kan nai tong tipping koro mata rotator ma nai gadi an makan selai kan toro an sem makan koro an makan selai toro roting ke etam khanamo 24 sih wah khang sai paisa tabung kai jirani bazar borok masana nasing tongo mo nasima tak sahayo asuke entry like kata singo habel to ahan hala bag bo korma ti jag ekdom orang hingkai tamni dress tong ang nono saiwana ang tini mane kuno berena nei plan khai phaya do mane o parko phane phaya ta hingkai tini kaisa program bo tongobla hingkai on bai no program bo khaiti yang tis phane nong ba koko saimali yang lengman bai boro ase ingge hingkai ase bini pore an likum kuye. As diri pore yaro malai jak hingkai sing kuno tini plan khai phaya do program thana hne agoi parko thana nei sorry hingkai tamne bagi hingkai tini program tongchin kaisa ta Kita program tanai sang, eh apa biar bene dari tahun online. ambai back kotor ti jai ko Kan sebang nama lam tu pai kumulung jara apa king saja. hingkai norok to ignore khaidan mak tong no bota moto minin Apa mas boy sini ada. ang edisi pargo hai no kom no tabu baike lekha se mano 3 bar khub ka 3 bar on bisi ang phaya ko only 3 bar se ko hingkai te kon paro kong ka bere jago hingkai orong ke 3 bar no be ping salai tong kan no tam lai nong nang bere oi sap no kan e ka video awe tam ro sawang kun phan to mai le video khaina bagai han location lutuk lai jaga man lai ya location lutuk lai ba ni ko sadong para tat e bor reels khaina bagai ro la juang reels khaina ni bui bor ko man ai ri ko char di hanchi himlai tong thalai sena enga thang tapun no ba Apa tu? No bala tini bersama do. So finally engge tabung no rumah phai ko payo tabung ke yani marao
tei borok tam khlai tong nong nang nuga nai tong idu niko nai de borok tam khlai tong yang khai alo helam na helabo yang khai rana rawo obono rawo bono ko khai soyabin yang yar khai engko nengkai ata sabe go ang khaini se paket do sai phone ko oh mane ungko neta ngote da sabing me to ya kosong ka hasani masla pur bayan na selin mas to sengjot kosong kosong moro to pang di soma song joton sengor tabuk torkari ko alu soyabin tei u ko muk dal khainai mui neramis ya mana mui sanam nai ta chakni ke ko ata khaisa sinai mane mayo khikang ba songsalai na o khiyang ka ba mo puri no khaisa sinai ta gen ro nai tomi no puri bazuma ro phuno gana gen ka yango alu khainai Mr. Chan ke yango moida chaping nai Mr. Yar tasak seribu wow nang saya pa nani big fan dok ani subscriber dok ani subscribe khai kompromasti ni sastri ta khai di bin channel no subscribe ta khai di bini bo ta khai di ani simen khai di wah makan kelai di kan ke baba moidani moya kan te moni thaka na emna kan boi moida ta khai saiman sapi ya kon bai se kholobi ro tino ada kon persen khlai adik no khai ma kikro pai thikam glamo sakjak Engke noro nungma khana oro mui kutung kutung waise no marangjak engke abo song saprak laina bagene mui songmani engke abon logi to tam tong noro bunu khana awan khlaijak engke an background no gan ro tamjak noro kisa ignore khaidi tam engke ang mo mas plan dino se edit khayo engke ba yango debra yagra chini parabo party khlai tongo engke mo sanambai kha engke gai nong no chawi ro nungnai ang kok sabak ya seng maro bodo na langai bole hai kok sai tonggo engke noro asuk jora no phai nai khangke ba lama demo dak tang himi tong ba kisan bagi lama pura no himdi tei subscribe khai di subscribe khai je hangke tei noro ni subscribe kaisa kainin bagi no ani belai no nangkung mani abo engke jotono reading bai thai yang awan bo kasa kasa yang mui bo jotono ঠিক কেন সংকা হংকে সাপুনি মাইসা যায়বা তাবো কিসা চা লাগে না হংকে নরো নাই তংগি রুটি রেডি ফিনিশ হেবে গাই তো পুরা নরম পুরা দোকানও খাইমা হয় আন তো খাইয়া বড় খাই Apa nak? Các phải đi mua thử ra. Bể không? Tất cả liềm thì đủ không? Problem này. problem মানে সে মেয়া হলো Kung iman sa miyan kita ano. Kasi sa ekta para sa yang ekta. Tamgang. Kung iman sa miyan bla au mai kiu. Ro. Ni di kos ng tam rap look sa yang sa head ba. Ngayon. In video bahayang zaka. Like, comment, share. Te katal je video na ito na lang please subscribe kari di. Nung ekta dito subscribe na an bayo na ekta darlak. Te tinin bagas no. Ito na horkam. Tata.